Kawéntenan usaha kelontong utawi toko écéran ring Kabupatén Tabanan sayan nglimbak risampun pandemi COVID-19. Indiké inucap sida kaselehin saking panincapan penertiban izin usaha atau nomor induk berusaha NIB, usaha kecil kantos 337 NIB sané kauningin pinih akéh kantos Oktober warsané mangkin. Kepala Bidang Pelayanan Perizinan Dinas Penanaman Modal Pelayanan Terpadu Satu Pintu DPMPTSP Tabanan, I Kadek Swadana Dwi Putra maosang, krama sané jagi ngurus utawi ngajuang NIB dahat akéh santukan prosésnyané dangan. Warsané mangkin kantos tanggal 10 Oktober sané lintang, kauningin séktor usaha sané akéhan ngajuang NIB inggih punika usaha toko kelontong. Selanturnyané wénten usaha olahan rumah tangga, wénten 250 kutus. Miwah penerbitan NIB warung makan ring kawéntenan 200 NIB. Akéhan soroh penerbitan NIB ring toko kelontong pateh sareng warsa sadurungnyané. Katahnyané saking kawéntenan 40 kutus soroh perizinan miwah non perizinan sané dados leading sektor Dinas Perikanan kantos triwulan ketiga utawi Januari kantos September. Izin usaha sané katerbitang wénten langkungan 7 talian saking anceng 5.500.000. Asapunika taler ring warsa sadurungnyané wénten 6 talian saking anceng 5.500.000. Ring sajeroning pangupaya ngwantu krama sané durung waged nganggé teknologi ngurus izin nglintangin WSS, paiketan dané ngicénin layanan perizinan jemput bola sané kabaos Jembatan Interaksi Pelayanan dan Pengaduan Jineng. Layanan jemput bola puniki kawantu krama utamannyané UMKM sané ngranjing ring risiko rendah, turmaning menengah rendah, mangda sida madué legalitas usaha. Layanan Jineng kaaptiang sida mamargi ring selaé désa ring warsa 2023. Rauh mangkin pamargi layanan sané langsung sida nerbitang izin usaha sampun kantos 30 désa. Manik Bisnis Bali nguningayang.